che maitei rory como cada día, péina ñaime ñandivekuéra ko mitã de semana-pe ñaguenohẽ hag̃ua algunas conclusiones de la vida de Juan y su, sus amigos, en este caso Herodes. He'i ñandéve ko capítulo 6 del Evangelio de Marcos, los versículos 26 al 28 péicha. Upéva tuicha oguapy mburuvicha guasúre, la ojejerure chupe la Juan akãngue. Ha ome'ẽ haguére iñe'ẽ opavave rovake ndaikatúi opyrũvo hese. Ha upévare ojapo mante pe mitãkuña ojeruréva chupe. Ha mba'e la ojerure va'ekue chupe mitãkuña? La Juan akãngue ogueru hag̃ua peteĩ pláto. Ha pya'ete omondo peteĩ ñorãirõhára peteĩ soldádo ogueru hag̃ua chupe Juan akãngue. Upéva oho koty ypytũme oñakã'o Juánpe ha ogueraha iñakãngue peteĩ ña'ẽmbépe, peteĩ plátope. Ome'ẽ upe kuñataĩme ha ha'e ome'ẽ isýpe. Juan remimbo'ekuéra oikuaávo ogueraha hetekue ha oñotỹ. Ajépango itriste la forma de la muerte de Juan, ho'a en mano de hombres y mujeres impíos. Ha upéicha ha'e omohu'ã la hekove. Ha ñande a veces ñañeporandu, ha mba'e piko Jesús oikuaa porãva ko ojehútava ko iñamígope ndosalvái ra'e Juánpe? Péva pe mba'e ñeporandu yvágape ikatu oñemyesakãve ñande. Péro Jesús oikuaa porã la Juan ikatúta hague osoporta kóva ko pruéva. Juan en algún momento oduda jepe kuri la Jesúspa añeteteha, añetete ha'e la Mesías, la enviado de Dios. Ha oporanduka kuri ha'e pévape. Ha oñekonfirmávo chupe, ha'e opytáma py'aguapýpe he'i, Ápe che aiméma ajapo hag̃uáicha la Ñandejára rembipota. Juan el Bautista oñesilensia la ivós. Sin embargo, Jesús okontinua la iministério. Ha Jesús omombe'u ko yvy ape ári la kuña ha kuimba'égui onaséva ndaipóri tuichavéva Juan el Bautístagui, pórke ha'e hasta lo último ifiél Ñandejárape. Nde ha chéngo Ñandejára ñanerenói avei ha he'i ñandéve, Sé fiel hasta la muerte y yo te daré la corona de la vida. Nde ha chékena ñañeha'ã ñandefiél avei Ñandejárape ko Juan el Bautista ifiél haguéicha. Toiko oiko ára ñande jerére, tajajeakusa jeve falsamente ani upéva jajepy'apy. Ñande tuicha ñane recompensa hína amo al final. Así que jaguatáke péva pe tape po'i rehe, ikatu hag̃uáicha jahupyty la Ñandejára promesa ñande rekovépe g̃uarã. Che pojopy ha che añuã ndéve g̃uarã che angirũ, pehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.